Two questions there. Probably to begin with, ndinene kuti nkhani imene akamba Right Honorable Chihana ndiye kuti a president asankha running mate. Whether running mate akhala wa Ford, whether running mate akhala wa DP, whether running mate akhala wa UTM, koma asankhe running mate ndi a president. Zoti wachoka kuti izo sindikudziwa kuti zachoka kuti, koma clarification ndi imene yoyo. Yachiwiri ndi nkhani yakuti dzipani zina zitabwera. Amene anafotokozera Right Honorable anena kuti akamabwera ena tizichita reduce. Afotokoza bwinobwino. Tagawana ma percentage koma dzipani zina akamabwera tizichita reduce percentage yathu ija to accommodate wina aliyense. Probably let me say this again. Our agreement and our common agenda is to bail out Malawians from the sufferings they are in today. And for us to do that, we need wina aliyense kuti abwere malo amodzi. And tinayesetsa kuyang'ana ndichiti chinatiruma dzulo. Ndichiti sitimachita bwino dzulo. Ndiye lero chakanena kuti tapanga a new vehicle altogether. A government that will accommodate wina aliyense. Keke ndiya ikulu. Koma sinkhani ya ma personal gains mena anenera. Kodi Malawi tikampulumutsa bwanji. Ndiye ngati ena akufuna kubwera. In fact, chakumasana kuno tikhala tukusainirana ndi ena. Mama wa mawa tikhala tukusainirana ndi ena. Aliyense amene akudziwa kuti ubwino wosintha zinthu ndi chani akubwera kunoko. Koma amene sakudziwa kuti Malawi akuvutika akhala kwinako. Ndiye iyi ndi galimoto imene siyiphwa ikalowa mboma. In fact mama ati makambirana kale kuti zimene tidzapange tsiku loyamba ndi lachiwiri ikalowa mboma nchani. Zikomo kwambiri. Ulemwano wa president, ine ndimangofuna by extension imene anapemphera bwana Wanda. Ndikupempheni namva funso kumene kwa Times. Mukwafunsa a president kuti ma t-shirt ndrama mukuzitenga kuti. Ndikupempheni a Times ndimakuonani mukamakhala pa ma function a president Chakwera. Ku parliament timapanga every submit zimene munthu uli nazo. 2019 mupite ku parliament mukatenge form ya Chakwera ali MP. Mukaone kuti anali ndi chani. Ndiye lero ndifuna ndimakusatani. Ndikusatani pa function imene mutakhale ndi Chakwera. I want you to repeat that same question to the president of this country, because we know what wealth he has now, whether it's in Dubai, it's in Malaysia, it's in Cape Town, or here locally. We know what he has, and we know on paper what he had in 2019. Mukati funsile kuti kodi a president mumalandira ndrama zingati? Is it balancing? Mwazitenga kuti kodi simuzayankha ku koti? Zikomo kwambiri. Chabwino imene ayankha za ntambo sintambo yekha palibe pano. Pala anthu ambiri amene palibe tatuma ma assignment. I'm going to the north. Ndamuza ntambo atsogole chifukwa even akhale pano sakanayankhulako. Ndamuza atsogole apite kuchitipa chifukwa nkachoka pano ni washara. Nikambira kuboda kuchitipa. Ndikumabwera ndipo pesa ndi wakuchitipa, there's no need akhale pano. Ine mawa nikapezeka kumene kungati vice president wanga namuza chimwene tsogolani pite kumene koko. That's why imaona kuti pano palibe even deputy secretary general wa administration Ponta Mbazale panonso palibe chifukwa timu imene ndi inapanga dispatch usogola. Chifukwa tifuna so za masewera tifuna nthawa pomakwana pa 16 kwana nthawi zino kwawo kapande. Zikomo.